Tere! Minu nimi on Priit Adler ja mul on au teada anda, et täna on siis kolmas kord, kui me saame teha, tähistada siis veepäeva, mida meie oleme korraldanud. Me korraldame seda lihtsalt sellepärast, et tulen ma siis sellisest kohast nagu puhta vee teemapark. Kes ei ole kuulnud, see on siit 100 kilometri kaugusel, 100 meetri kõrgusel, me oleme Pandivere kõrgustikul. Ja sealt alustab siis Eestimaa vesi Tallinna poole teed. Aga täna on meil siis selline päev, kus üldine teema on reovesi, aga meie räägime sellest, et Eestimaa kõige suurem rikkus on puhas joogivesi. See tähendab seda, et rahvusvahelisel veepäeval on siis põhiteemaks reovesi, mis siis võiks reostada meie põhjavett, aga me seda ju ei tee. Aga me räägime sellest, et meie kõige suurem rikkus on siis põhja, meie puhas joogivesi. Täna saab tegelikult seda sama siis Delfi, meie esitusi saab vaadata jälgida ka siis Delfi TV-s. Ja meil on täna sükkene lühike hommikupoolik, alustame kell 9, lõpetame kell 12. Ja meie esmaettekandjaks on siis selline mees, kes kunagi ütles sellised väga kangelaslikud sõnad, et turvalisus hakkab naabriga läbisaamisest. Selle mehe nimi on Marko Pomerants ja täiesti saatuse tahtel on täna ka minister. Tere hommikust. Ega mina ei ole mingi juhuslik tegelane siin tõepoolest, et kui siin Priit rääkis, et tal on uhke veeteemapark Pandivere kõrgustikul, siis mina olen sellest sammast vallast pärit. Peale selle olema Tartu Ülikoolis kirjutanud oma geoloogia eriala diplomitöö Pandivere veekaitsala tsoneerimisest, nii et tore, et saite asjatundja kutsuda. Aga mul on ka üks ettekane, ma ei teagi, kas ma seda kasutan või räägin niisama. Et kui Priit ütles, et täna siis kolmandat korda õnnestub Tallinna Tehnika Kõrgkooliga koostöös veepäeva tähistada, siis ÜRO hakkas sellega palju varem pihta, 1993. aastal, nii et järgmisel aastal siis peaks tegema midagi ägedamat, kuna on 25 korda siis veepäeva peetud selleks ajaks ja täna siis 24. Ja tõesti, eks neid teemasid olegi siin väga erinevaid olnud. On räägitud veest ja töökohtadest ja haridusest, linnadest, veest ja naistest, millegi pärast ei ole keegi rääkinud veest ja meestest. Nii et teema on kindlasti oluline ja oluline ka Eestis, mitte siis ainult globaalses mõttes. Et kurb lugu on see, et 80% tekinud reovees läheb loodusesse tagasi ilma puhastamata. Või siis ei ole see puhastamine piisav. Ja jälle, kui teid faktidega kohe hommikul tapma hakata, siis 1,8 miljardit inimest kasutab joogiveeallikana väljaheidetes saastatud vett, mis teadagi suurendab koolera, düsenteeria, kõhutüüfuse ja laste halvatuse haigestumist. Kui mina 26. novembril 1983 maandusin Kabuli lennuväljal, ma ei läinud sinna veega tegelema, ütlen teile ausalt. Aga kui ma jõudsin esimes siis nii-öelda ööbimispaika, siis seal oli ausammas või mälestussammas on õige sõna nõukogude sõdurile, kes oli surnud tüüfuses. Nii oligi sinna kivi peale kirjutatud. Nii et mitte kõiki ei tapa maaminid ega vaenlase kuul, et selles konkreetses kohas oli olnud tüüfus see, kes sõduri hävitas. Ja ega siin perspektiiv on selles mõttes ju, kuidas öelda, kole, võibolla rõõmustav ka, et inimesed järjest rohkem liiguvad linnade suunas ja see tähendab suuri investeeringuid ju selles plaanis, et nende inimestega peaks kaasas käima ka veevärk ja samuti siis reovee puhastamine. Kui me nüüd räägime sellest, et Eesti hakkab Euroopa eesistujaks, siis ka selles kontekstis on Euroopa komisjon välja tulemas uue direktiivi ettepanekuga, milleks on siis vee taaskasutuse direktiiv. Nii et küllap siis need arutelud selle direktiivi
sisu ja sellega edasi liikumise osas saavad ka meie eesistumise ajal ees seisma. Ja siin ka vahepeal siis taustaks see, et kui palju siis Eestis reovett tekib ööpäevas. Kes teist on käinud Kalevi ujulas ujumas? Palun tõstke käed. Mõnik on, et väidetavalt see summa on, mina käin Rakkeres paas lihtsalt, sellepärast ma ei ole seal käinud, aga väidetavalt siis on see kogus nii suur, et seda üle 100 Kalevi basseini täit vett tekib ööpäevas. Reovett, et tohutu kogus, et selles basseinis ikka on ruumi ju ringi ujuda küll. Ja nagu me näeme, siis selleks on tohutu infrastruktuur, et selle reovee puhastamisega hakkama saada. Ja Eestis on reovee puhasteid viimaste andmete kohaselt 827. Jälle vana mehena on mul mälestusi veelgi minevikust, et täna räägitakse hästi palju Tapast, et selline võimas ja praktiliselt varsti kõige võimsam linn Eestis, kus siis on NATO väed ja kõik sinna juurde kuuluv ja tuleb suur õitseng, lisaks ka linnarahvale, saab müüa hamburgerid ja muid asju ja peale selle oleme hästi kaitstud, et näiteks 1990. aastal Tapa linnal ei olnud mingid reovee puhastusseadmed. Et oli üks selline toru, mis läks, ots läks Valge jõkke, silmaga oli näha, kuidas Tapal linna rahva solk siis Valge jõge mööda alla jooksis. Ja siis tekkisid ka esimesed rahalised võimalused, Eesti riik juba suutis asju organiseerida, nii et siis koostöös Tapa linna valitsusega ja keskkonnaministeeriumiga hakkasime siis seda asja otsast ajama ja reaalselt oligi Tapa kultuurikojas siis ka erinevate pakkujate kuulamine, et kohapeal olid soomlased ja kohapeal olid ameeriklased ja siis me lõpuks ühe tehnoloogiani välja jõudsime ja avamispäeval toonane Tapa linnapea Raivo Raid oli valmis siis sealt teisest toru otsast juba seda vett jooma. Aga peale seda elas ta veel tükk aega ja võibolla on tänagi veel täitsa meie hulgas. Niimoodi, kui me linnadega saame enam-vähem asjad korda, siis kindlasti Eesti oludes tuleb arvestada sellega, et inimesi jääb ka vaatamata kõigele elama maale ja seetõttu kui me ettepoole vaatame, siis on oluline see, kuidas saaks toimida reoveekäitlus maapiirkondades. Et kindlasti oleme me teinud väga head tööd selles osas, mis puudutab siis suuremaid asulaid. Meil veel mõningaid probleemkohti on. Võin teile öelda, et ka täitsa Tallinna lähistel, kus ma ei hakka omavalitsust nimetama, aga peab pingutama selle nimel, et vald saaks kenasti ka oma veeasjad korda. Aga oluline on see, et siis maapiirkondades ka asja edasi areneks ja hästi loogiline on see, et rahalistel põhjustel ei saa see olla niimoodi, et on võimalik teha väga pikkasid torusid. Et sellel ei ole lihtsalt kui seda majanduslikku põhjendust ja seetõttu tuleb vaeva näha sellega, et kohtpuhasteid tekiks. Siin on mõned stiilinäited siis vahepeal, kuidas Eestimaal on asja edasi arendatud ja on see siis Paide või Haljala või kas või Tartu, kus kindlasti on tegemist väga, väga suurejooneliste investeeringutega. Aga siis tulles maale on see koht, kus me peame pingutama ja ma arvan, et meie kui keskkonnaministeeriumi esindajate selline lähiaastate töö sinna peab olema ka suunatud. Me oleme selles osas üht-teist ka juba ära teinud, et
Keskkonnaministeeriumis on värskelt valminud reovee kohtkäitluse äraveo eeskirja näidis, mis peaks olema siis abiks kohalikele omavalitsustele ja see on ka meie ministeeriumi kodulehelt leitav. Kindlasti plaanime me siis ka tegeleda sellega, et Keskkonnainspektsioon igal juhul võib-olla piitsa ei kasutaks, aga pigem võtaks ette selliseid teavitusreide selleks, et asjaga edasi liikuda ja häid lahendusi saada. Ja vaatamata sellele, et Eestis on olemas siis selline võimalus hajaasustuses, et inimesed printsiibil kolmandik, siis riik, kohalik omavalitsus ja ise ka saavad oma igapäevast olukorda parandada ja omal veevärki ehitada ja ka kohtpuhasteid siis soetada, siis kindlasti on vajadus siin ka selliste täiendavate meetmete järele ja me katsume siin ka välja töötada sellise meetme täiendavat. Ja ühisveevärgi ja kanalisatsiooniseadusega ka liigutakse edasi ja siin meil siis on natukene selline piitsaplaan ka, et ja see seisneb selles, et kui tõepoolest kanalisatsioon on välja ehitatud asumis, et siis see liitumine peaks olema ka kohustuslik selles piirkonnas. Ja kui me võtame, et meie teadmised paranevad pidevalt ja kogu aeg kõikides valdkondades, ma keskkonnaministrina kutsun üles erialasid teadmisi kasutama kõikides valdkondades. Ma näen igapäevaselt õues toimuva järgi, et see alati nii ei ole ja mingisugused muud arusaamad ka püüavad ikka võimust võtta, siis usaldage Eestimaa kõrgkoole ja neis antavad eriala haridust. Nii et kui me räägime, et mis siis veel võiks edasi liikumise suund olla, me järjest rohkematele asjadele pöörame tähelepanu, on õige vastus. Et kui me 20 aastat tagasi rääkisime reovee puhul lämmastikus fosforist ja bioloogilisest hapnikut arves, siis nüüd me järjest rohkem leiame uusi ja huvitavaid asju, mis seal kogu aeg ilmselt on olnud, aga ohtlike aineid, millele tänaste tehnoloogiliste võimalustega ka on võimalik tähelepanu pöörata. On nendeks siis ravimijäägid või mingisugused muud elementid, nii et meil vastavad uuringud plaanis ja käimas ja kui meil endal on teadmine suurenenud, mis on siis olukord Eestis, saame ka asjaomastega välja töötada siis võimalikud lahendused, kuidas regulatsiooni osas edasi minna. Ilusat veepäeva, edasi peate saama hakkama ilma minuta, et mul nüüd järgnev aur läheb metsanduse teemadele, et on siis parasjagu metsaseaduse esimene lugemine Riigikogus plaanis. Metsapäev rahvusvaheline oli eile ja ma näen, et siin teil selja taga on ühe toetaja logo, see on Alle Koki logo, või minu selja taga õigemini on, oli ennem, et siis ma olen vahel propageerinud ka seda, et säästke vett, jooge õlut ja siis hakkab suur diskussioon, aga seal on ju ka vesi ja nii edasi, aga loomoraal on järgmine, et asja tuleb ajada tõsiselt, aga alati rõõmsa meelega. Aitäh! Aitäh! Küsin, kas on ettekandjale küsimusi? Ma ei näe ühtegi kätt. Olen väga veenev lihtsalt. Minu õpetaja omal ajal koolis ütles niimoodi, et kui õpilasel polnud ühtegi küsimust, oli kaks varianti. Kas saadi kõigest aru või ei saadud üldse aru? Aga ma loodan seda esimest. Nii. Tuleks kasutada Savisaare meetodit, ütles, et kolmandat korda selgitan, ise hakkan juba aru saama, et ma võin veel rääkida.